Ada sebuah desa di pedalaman hutan Jawa yang mengalami fenomena aneh. Penduduk setempat mengaku mendengar suara-suara aneh di tengah malam, seperti suara wanita menangis atau suara kucing berbunyi. Suara-suara itu tidak bisa dijelaskan oleh siapapun. Beberapa penduduk bahkan mengaku melihat bayangan misterius mengelilingi rumah mereka. Apakah itu hantu atau makhluk lain? Siapa yang menyebabkan suara-suara aneh itu? Dan mengapa hanya terjadi di tengah malam? Penduduk desa terus mencoba menjelaskan, tapi tidak ada penjelasan yang bisa dipercaya. Apakah kamu siap untuk memecahkan misteri ini?